uSARS uqokelele ingeniso eyongezelelekileyo nge-123 yeebhiliyoni zeerandi. Ukwaleka lenyukile inani labantu abathobela umthetho wokuhlawulwa kwerhafu laya kuma ku-64.2%. Ngelixa ukuzakuzelwa korhwebo kwenyuke nge-606 yeebhiliyoni zeerandi. Kodwa akhona amagingxi-gingxi kuba ngamanye amaxesha fanele kubuyiswe imali elahleke kunongxowa ngondlela mnyama. In terms of criminal and illicit activities, we have recovered 4.4 billion rand, which includes $500 million of state capture-related money. Kumbandela wokubekwa ichaphaza elilizwe ngokwezimali, uKisweta uthi uMzantsi Afrika fanele ufunda isifundo wenze izinto ngcono. Ekuqaleni konyaka elilizwe lafakwa kumazwe aphantsi kweliso elibukhali ngokuthutyeleziswa kwezimali, ukubonelelwa kwezenzo zobunqolobi kwakunye nokusetyenziswa gwenxa kwemali. If I look at the grey listing actions that we missed the mark on, I think we should have a hard look at ourselves and, if we were honest, say that some of them were avoidable. Umkomishinala uthi kufuneka kuphuculwe intsebenziswano phakathi koSARS neearhente zomthetho eMzantsi Afrika. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.